Eh, bubuk asalnya duduk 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 duduk. Come on, good strike. It's sweetstanly good, it's in chatter. Must be strong power. Good strike. Yeah, good fish. Mr. Scott still fighting with the fish. GT or Barracuda, I think. Okay lah. Masuk ten buta, masuk tu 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 mesin mesin tu. Ten buta mesin tu betul mesin mesin tu. Masuk mesin tu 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 tu. Still a strong power. GT don't you? GT, I think. Barracuda. GT, GT. Eh? Eh, tula? GT. GT, GT. Wow, wow. Wow. Come on. Come on. Come on. Eh? Menang lah, yes. Yes. Yoy. Lucky. Catching GT today. That's a good one, huh? Come on! Yes! Give me my cheese, guys! Hell yeah!